kumríksudung silok anu video sopé. Silo noluk légapé ngoluk Mising réngam arasok gotonang ako nolum ngo boma bitung. Sé gotona sé misamang aro nolu social media lo longku bongi kabék topé Opanao YouTube channel kídído ké bojerungkoi YouTuber Bikash ali sok tannamé. Odo nolu katé kabék itopé ali dé kapé ila dunga. Oko ali dékki ngolu gari motor ém karbonna gídunga jin. Odokké sékai rammé kigom sin, kimí rammé losin sidé ali sokké ngolu doctor medical pé dukpénam poridagai. Émpigela supak sé ali so gari motor dém badei dé bike asongko, cycle asongko inné karbomna dukko pénamém airupé ngolu posopénam poridung. Kadoka silo ajjoné podo dokki sidék sékríné bottan ali sém dayak bomnam dém sékai asorit maina. Kadoka supak silo silo yampo yampo ali sé bojerungko koyak bomna gídung, supak bojerungko kopak tobong, érkila bojerungko datke kabong ali sé. Sé ali sé basi émna supak lulangai mang. Émpila ngoluk Mising réngam appíngé sidé ali sékki ngolu supak hojakla dupénam poridung. Sé gotona sé gotimílo je Dihimukh oncholoté jiyuye émna agomé kamang. Sé gotona sé, sé ali sé sigila gípé émmílo ngoluk Sivasagar Modumara sé jiyut pagye. Odokké ngoluk arígiko amongé kampon sulli bipagyeku. Ngoluk dula dungko ukumé atsé biyula bipak bomyeku. Ngoluk duténg among kídí sé kampon sulli bipagyeku. Odok légapé airupé ngoluk Mising réngamé médír pénamé, odokké asorit pénamé. Aru posola dupénam poridung. Katoka kapé sémpé datbomna gídujin. Kato appíng Mising réngamé. Sidé ali sék dannamé sém ngo kara sulamala ngoluk Mising réngam appí lopé share bipé émna ngo silok video sém bonaito. Odokké ngok video bonainam sé okolai lumur luyar sudak gomsin appíng Mising réngamé aíké bíroko, aíké aoko émna ménggela, aíké ajonko émna ménggela nolu kain tain subilangka émna nolu kumdanna lupadung. Kato odokké ngo misapé lumang, nolu sé photo sém sékkai kolok joggela bidupé émna luyoka, sé photo sé reality é, sé gotona sé Dihimukh onchol, ngoluk Sivasagar Modumara sok Dihimukh onchol main ali mothaurité sémpé datbomna gínamé sém nolum ngo ajjok léngkan bipé émna ngo silok video sém bonaito. Odokké aiye Mising réngam, silo lopé sékkídoko. Mising réngam, írai.